regeringsdelegatie onder leiding van president Chandrikapersad Santokhi en vicepresident Ronnie Brunswijk heeft op vrijdag 6 november 2020 Dri Tabiki aangedaan. Dit geschiedde in het kader van de bezoeken aan de diverse districten. De regeringsfunctionarissen hebben tijdens hun krutu de noden en problemen van de plaatselijke gemeenschap aangehoord. Wij brengen u een verslag van het bezoek aan Dri Tabiki. Tide 6 november, no? Na so. Na 6, no? Na so. We no 6. Èn tide wan feeda. Na so. Dan a dei ya so. Ya. A o de wan dei di o de fika taki a so wan dei, so wan sani ben pasa ya. Na so. San na a sani di pasa ya? San pasa? Tide 6 november. Ya. A president fu a Republiek Suriname. Na so. Nanga a vicepresident. Na so. Nanga ala den DC fu Sipaliwini. Na so. Nanga omen minister. Na so. Nanga omen assembleeleden. Na so. Di a so ya so tide na Dri Tabiki. Na so. Basiya, fosi tu a ini a geschiedenis, erewacht fu srudati holi a so ya so. Na so a de. Basiya, a de wan gaan bigi sani. Moo so a de, papa. Kon un naki wan gaan naki a historische dag fu tide. Na leti so, baa. Basiya, mi e fii bun. Moo so a de. Fa mi taampu ya tide. Namo namo. Enke wan pikin fu a liba. Na so a de. Wan pikin di sabi a, mi sabi a hii liba ya. Na so. Mi sabi en te di mi ben go fika a go dolo. Na so. Dan a lo faisi, na tide moo. Na so. Basiya, mi sabi. A tuu ye. A fosi dei di mi kon a Ndyuka. Ai, papa. Dan mi o go a olo fu a Dana, i si den e kai a padi we na fu Kisai. Ai, VP. Na ape no? Ya. Sabi ete. Na ape. Den man di sabi da poi man, i sabi ete. Na so. Basi be. Oké. Dan mi o taki moo, dan na a dei de mi kon, di mi kon sabi tuutuu fu Ndyuka. Na so. Dan mi lolo a ini a liba. Na so, baa. Ma basiya, a kon fu tide. Ai, papa. Dati a president fu a kondee. Ai, VP. A Saanan kondee. Na so. Enseefi de a so ya, basiya. Na so. A de wan gaan sani gi mi. Moo so a de, papa. Mi breiti. Na so a de. Mi á poi taki mi á ben denki so. Nono, baa. Ma enseefi kon. Na so. Basiya, a toli fu un ná o langa. A fu tuu. Ma un mu sabi. Fa un sabi? Dati a kon di un kon tide. Iya. Un kon fu tu sani. Un kon fu tu sani. A fosi wan, basiya. San a dati? Un kon gi a liba gaantangi. Na so. Bika di a liba poti wi, bika sondee a steun fu a liba wi á be o doo pe un doo ya. Kweti kweti. Dan di a liba poti wi. Na so. Taki un doo na a posisi ya. Na so. Dan un kon gi a liba gaantangi. Na so a de, baa. Basiya, un begi piimisi na a liba. Na so. Dati un á kon na a yuu. Na so. Ma ná un wani. A fu tuu ye. A sani di kon fu kon booko a goontapu. Ai, papa. A corona. A fu tuu ye. Ne en tapu en gi un so. Na leti so a de. A buuya un te na sani. Ai, VP, baa. Ma tide na a dei. Na so. Un doo na so na Dri Tabiki. Un doo tuu ye. Di un doo a Dri Tabiki, un gi a Basiakan. Na so. Ya. A gaanman fu wi. Na so. Un gi en gaantangi. A fu tuu, baa. Ya, gi un a kansi fu kon. Na so. Mi nanga a president fu a kondee. Na so. Un kon gi gaantangi na a liba. Na so. Fu a stem di pasa. Na so a de. A fasi fa un yeepi wi. Na so. Dati tide un kisi a kans dati a president nanga a vicepresident de nownow ya so a ini a kondee. Na so. Basiya, di un fende. A san un fende? Un gi a liba. Na so. 1000 toon gaantangi, basiya. Ai, papa, baa. A papa e taki nownow a toon 1 miliyun. Oké. Gaantangi. A so a de. Basiya. We kele. Den sma ya, gaantangi fu wi. Gaantangi fu wi. So. Basiya. Abi. San den mu taki? San den mu taki? Te un ben sabi. Iya. Un ben gi den langa ten. Na so. Dati wani taki na a fasi fa un o tyai. Na so. Ne un tyai en bun enke fa a mu de. Na so. Te un ben sabi, un ben gi den busikondee sma langa ten, den ben tyai. Na so. Basiya, a so un wani den taki ye. A so, baa. Ma un wani meke den bali taki ai, un ben sabi so taki den man no o pori en. A fu tuu, baa. Meke a pori a wan na, baa. Na so, baa. Begi un so. A so un ben taki anga yu tu ye. So. Ne Masaa Santokhi. Na so. Anga en VHP. Na so. Ne a fende 20 zetel. Na so. Ne a fosi sma di a o bel, ne a taki Masaa Brunswijk, anga yu mi wani wooko. Na so. Basiya, i biibi a sani de? No, a e taki. Den ben taki Santokhi á bun. A so u de. A so den ben taki no? A so den taki. A Hindustani á bun. A so. Ne a taki masra Brunswijk. Na so. Yu na a eerste anga yu mi á wani taki. A dati meki a man taki a sani. Sama á yee. Na tuu. Yu seti a regering ya. Na tuu. U taki a disi u wani teke. U wani disi teke. U wani disi e teke. Dyugudyugu á kon. Fosi ten u seti a regering. Na tuu. Da a e meni anga u. Na so. Èn a fasi fa a e wooko anga mi te anga nownow basiya. Na so. Mi lobi en. A tuu baa. Mi lobi en fasi fa a e wooko anga mi. Na fu tuu. U e wooko bun. Èn mi si taki u o tyai a kondee ya go moo faawe. Na so. Basiya, na den bun di a du. Na so. Tyai busikondee kon a tapu tide, wanten sani ne en tyai u kon. Na so. Wani a opo taampu. Na so. President. Na so. Da u opo taampu. Na so. Teke a sama meke u opo taampu. Na so. Da u mu naki wan taanga ana gi en fu fa a yeepi wi. Meke tide u de vicepresident. U naki ana moo taanga. U bali baya. U gi en gaantangi, president. Dank u wel. Fu a fasi fa yu e wooko anga u. Basiya, mi seefi ná abi moo. Na so. Da mi doo na ape. Na so. Mi gi useefi gaantangi. Na so. A liba. Na so. Ma a wooko di mi abi, a de na a liba ana. Na so. A rai di mi o kisi gi u o taki a osu. Na so. Disi a Zaami u de. Na so. Da u o taki a Kofikamba, u anga a president anga a gaaman. Na so. Da anga a sani den gi wi. Na so. Da anga dati u o wooko moo faawe. Na so. Gaantangi fu wi. Na so. Te wan taa leisi baka. Na so. Gaantangi fu u. Basya. Kon mi bigin fu tyari a wortu. Na so, president. Fu respeki kon. Na so. A wortu fu tyari odi kon. Fu tuu. Gi a fesiman. Na so. Fu a kondre. Ya, fu a buskondre, fu a liba. Na so, president. Granman Bono Velante. Na so. Basya, anga respeki, mi e bari odi. Na so. Na a vicepresident fu a kondre. Na so, president. Masra Ronnie Brunswijk. Fu tuu. Mi e bari anga respeki bigi odi gi den minister, den DNA-leiders san kon dyaso. Na so. Anga respeki mi e bari odi, basya, gi den districtscommissaris san dyaso. Na so. Ma ook tu ala den tra strukturu. Aita. San dyaso, ede kapten, kapten, basya. Na so, bata. Den resortstrukturu. Kele. Den strukturu san dyaso. Aita. Fu ABOP, anga VHP. Na so. Ala den lobiwan san dyaso. Aita. Mi e bari unu anga respeki wan bigi odi. Na so. Basya, mi e taki ook tu grantangi fu a fasi san a folku fu a liba. Na so. Tyari un kon a ini. Aita. Anga erewacht. Na so. Èn anga wan moi krutu. Kele. Bun krutu. Aita. Na granman. Na so. Èn now un doro dyaso. Aita. Fu arki a boskopu. Aita. Fu a president. Na so. Ma fosi dati mi o go moro fara. Aita. Mi wani taki wan pikin tori. Na so. Basya. Aita. Want masra vicepresident Ronnie Brunswijk. Na so. A du wantu benoeming dyaso. Aita. Èn a meki wan lo suma vicepresident dyaso. Na so. Ma yu mus begrijp bun. Aita. San na benoeming. Na aita. Basya, èn san na verantwoordelijkheid. Na so. Èn den man san tron vicepresident, mi o taigi wan sani tide, kande yu no sabi ete. Aita. Masra Ronnie Brunswijk, vicepresident van Republiek Suriname. Na so. A man teki a besroiti. Aita. Dati ala salaris san a man e feni. Na so. A man o gi a pipel. Na so. Dus ala den man san bonupu tide dyaso. Ai da. A gi den salaris tu. Na so. A pipel tu. Ai da. Basha. Abida. Un sidon 3 mun kaba. Na so. Èn un bigin waka a pasi vanaf a 16 juli. Na so. Di Masra Gado teki a seigi, gi a seigi, anga beëdiging fu unu, anga installatie. Na so. Èn un pramisi Masra Gado. Na so. Fu wroko gi a pipel. Kele papa. Èn un pramisi Masra Gado. Ai da. Dati un o poti a kondre. Na so. Èn un o poti a folku fu a kondre. Na so. Baka ini a anu fu Masra Gado. Na so. Èn anga krakti fu Masra Gado. Ai da. Basha. Un e wroko ala dei. Na so. Un e begi ala dei. Na so. Èn leki fa a vicepresident taki. Ai da. Di un sidon dape. Na so. Kasi ben leigi. Na ai da. Moni no ben de. Kweti kweti. Èn pe yu ben abi pikinso inkomsten, basha. Ai da. Fu Newmont. Na so. Fu Staatsolie. Ai da. Fu IAMGOLD. Na so. Den man ben panti a moni, un no ben kisi a moni. Ai da. Dan un sidon un e luku a patu. Na so. Leigi. Na ai da. Un no ben abi toverstok, basha. Na so. Un no kon nanga toverstok. Ai da. Ma un kon nanga koni. Kele papa. Un kon nanga durf. Na so. Un kon nanga moed. Ai da. Un kon nanga eenheid. Na so. Un kon nanga leiderschap. Ai da. Èn un kon nanga wan boskopu nomo, basha. Na so. Fu los den probleem op fu a pipel. Ai da. Èn a eerste sani san un mus ben los op. Na so. Dati a pai mus go doro. Ai da. Gi den wrokoman fu lanti. Na so. Gi den basha, den kapten. Ai da. Den granman. Na so. Dati den pikinwan mus kisi den AKB. Namo namo papa. Kinderbijslag. Ai da. Dati den owruwan mus kisi den pensioen nanga AOV. Na so. Èn a financiële bijstand san Sociale Zaken e pai, a mus pai. Ai da. Èn binnen 2 mun, basha. Ai da. Un pai en sondro fu leni. Na so. A moni ben de. Ai da. A moni kon baka. Na so. Anga krakti fu Masra Gado. Kele papa. Èn anga koni fu unu san Gado gi unu. Ai da. Fu wroko gi a kondre èn wroko gi a pipel. Na so. Basha. Abida. Ma un si. Na so. San e psa ini a kondre. Ai da. Èn a pina e dangra wan lo suma. Namo namo. A regering. Ai da. San un e lei. Na so. Ini a regering un sidon taki. Ai da. No, un mus du wan sani. Na so. Gi a pipel. Ai da. Basha. Abida. Sondro dati un ben abi moni. Na so. Un wroko tranga. Un tyari wan zuinig beleid kon. Na so. Un hari a bere, un tai bere pikinso. Kele papa. Basha. Abida. Dan un hari pikinso, dan un hori pikinso moro moni. Na so. Èn unu leki regering, basha, un teki besroiti. Na so. Dati a kinderbijslag go hei. Na so. Èn a sani dati e pai vanaf oktober. Na so. Un teki a besloiti. Na ai da. Dati a AOV mus go hei vanaf 1 november. Na so. Dati den pensioenen, dati den financiële bijstand. Na so. Ala sani mus go hei. Ai da. Omdat un e firi a pina fu a folku. Na so. Èn dati seti kaba, basha. Ai da. Ma basha, Abida. A probleem bigi. Na so. A leni. Ai da. San a regering leni sa gwe. Na so. A bigi zodanig na 4 miljard Amerikan dala. Na so. A no 3 nul. No, no. A no 6 nul. Nee, president. Ha? Na 9 0 0 0 0 0 0. Ha? So many schuld. Na so. Èn suma mus pai en? Na a regering ya mus pai en. Na unu leki folku mus pai en, basha. Namo namo. Ala suma san dyaso abi wan schuld fu 7000 Amerikan dala nownow. Na so. Dati a regering libi gi yu. Ai da. Tapu 25 mei 2020. Wan schuld gi yu. Na so. Ma na unu beleid fu sorgu. Na so. Dati yu no mus de a paiman. Na so. Want a no yu schuld. Na tu. Dati un kon ini a situatie disi. Ai papa. Èn un o wroko tranga. Na ai da. Dati december, november, ala sani waka bun. Na so. Dan december, efu kerst doro, dan wi e firi switi tu efu kerst e doro. Na so. Dati wi e gi den wan kerstbonus baka. Anga a sani dati un de bezig. Na so. Fu los den probleem op. Aida. Ma a probleem a no los op. Aida. Soso fu gi bonus. Na so. A heri plan meki kba. Aida. Fa wi o orga unu ekonomia. Na so. Fa wi o tyari den investeerders kon. Aida. Èn den sani dati o bigin vanaf a komend yari. Na so. Pe den yonguwan o feni wroko baka. Aida. Pe den bedrijf o kon. Na so. Wan lo dorosei kondre bedrijf melde zich aan kba. Aida. Fu kon investeer ini a kondre dyaso. Na so. Fu kon investeer ini a binnenland. Aida. Meki den suma kisi werkgelegenheid. Meki a ekonomia drai. Aida. Basya. Abida. A plan san un meki. Na so. Abi dri fase. Aida. Wan abi 9 mun. Na so. Dati ini a 9 mun. Aida. Un abi a crisis onder controle. Na so. Èn dape un ben abi dri belangrijk sani fu du. Na so. Wan ben de a COVID-crisis. Aida. Èn a COVID-crisis un abi en redelijk onder controle. Na so. Ma un no doro ete. No, no. Un tan hori a mondkapje. Na so. Un tan bescherm unsrefi. Un hori a afstand. Aida. Un no doro ete. Na so. Ma un de tapu a bun pasi. Aida. Èn efu ala sani e go doro so. Na so. Dan a weekend san e kon sonde. Aida. Dan wi o meki bekend. Na so. Dan den opolangi, den vliegmachine. Na so. Kan go frei baka na wantu dorosei kondre baka. Aida. Meki den vliegmaatschappij bigin drai. Na so. Meki a bigin drai. Aida. Un teki a besroiti. Na so. Dan zeker fo feifi kondre wi o bigin frei nownow. Aida. Yu kon taigi tide dyaso, un evalueer a regering, un go na Mungo, Mungo Tapu. Aida. Fu evalueer. Na so. Èn a evaluatie sori. Na aida. Dati wi e wroko tranga. Na so. A evaluatie e sori. Na so. Dati a pasi san wi e leg af. Aida. Na wan duidelijk pasi. Na so. Natuurlijk, dyaso, drape, tyintyin fowtu a e meki. Namo namo. Ma pe fowtu no e meki. Aida. Basya, pe no wan suma no e wroko. Na so. Ma pe yu e wroko. Fowtu mus de. Fowtu mus de, ma wi o corrigeer, ma un mus go doro. Kele papa. Un no mus lai af. Aida. Go doro corrigeer. Namo namo. Èn waka yu pasi. Aida. Èn tyari a ontwikkeling kon. Na so. Leki fa yu ben pramisi. Aida. Fosi a verkiezing. Na so. Lobi brada nanga sisa. Abida. Anga a boskopu disi. Na so. Mi o tapu. Aida. Ma mi o tapu fu tyari wan wortu. Aida. Fu grantangi. Na so. Fu a wroko san un du. Na so. A wroko san un du fosi a verkiezing. Aida. Ma ook tu a wroko san un e du ini den liba, vooral den umasuma. Na so. Want mi go na den dorpu. Aida. Mi e si fa den e wroko. Na so. Sondro steun fu lanti den man e wroko. Kele papa. Èn mi wani taigi den grantangi. Na so. Fu a fasi fa den man e wroko. Anga a lobi san den man e wroko. Na so. Dati un abi fanowdu ini Sranan. Aida. Lobi. Na so. Respect. Aida. Èn dati na sani san un e singi. Na so. Ala leisi èn tide un singi en tu. Aida. Wansi ope tata komopo. Aida. Un mus seti kondre bun. Èn dati na a verantwoordelijkheid san un teki leki regering. Na so. Fu seti a kondre bun. Aida. Leki fa un ben pramisi èn un bigin seti en kaba. Kele papa. Basya. Abida. Mi o taigi grantangi. Na so. Fu ala den lobiwan san dyaso. Aida ba. Fu a ten san den man teki fu kon dyaso. Na so bada. Fu arki a boskopu. Na so. Aida. Grantangi lobi brada nanga sisa. Aida. Un no lasi bribi. Na so. Bun ten o kon. Aida. Bun ten o kon. Aida. Anga regering. Na so. Fu Masra Santokhi. Aida. Anga vicepresident Ronnie Brunswijk. Na so. Anga heri regeerteam. Aida. Bun ten o kon. Na so. Mi e taigi grantangi. Lobi. Aida.